ma come si fa ad essere così teneri? code oh amore mio chi è? che fai? che fai? amore andai a cercare la tetta della mamma lei vero non c'è non c'è la mamma quella vera c'è la mamma tua questa qui è vero amore tu fammela a me le fosa che io me le prendo tutte queste fusette amore mio sei meravigliosa è vero amore Grazie a tutti.